Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál reformadu Tito Cristóvão da Costa Lere Anan Timur, hakarak hetan kartaun militante Fretilin, presiza haruka uluk karta ba Sekretáriu Jerál mak foin fó. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira bainhira remata partisipa ou hala'o abertura ba Konferénsia Nasionál OPMT iha salaun Katedrál Sesta ne'e. Regras? Sin. Tuir regras. Ami taka tiha ona inskrisaun. Só ha'u sekretáriu jerál de'it mak bele loke fila fali ba isu espesiál. Mas ba ida-ne'e, ha'u-nia jenerál Lere tenke hakerek uluk mai ha'u. La hakerek ha'u labele loke. Kona-ba oinsá preparasaun Sekretáriu Jerál atu apoiu kandidatura Fretilin Lú-Olo ba eleisaun prezidensiál, Alkatiri dehan nia la'ós diretór kampaña. Emerenciana Pinto, STL News.